o te whatalofa atu ia te oe Samoa o atunu pele le lua ko nito mta upe tolu fo upe sumar fitu. O le li fo i o le nganga ia. O le me o iai le nganga o le li. O iai le saotonga. Tari tono lo fa pena o i le so Samoa. Tari tono fo i o lo ia te oe le whanaunonga e te fia baai le fia mai o keriso. Ia po e manatu fo i le itai o mai le nā taimi. A wao lo solo le lei mea uma malangi le lei le tau ia so uma i Samoa. Peitai. Ua whaania e le atua lana upu moni antoatoa i le so. A wa o mai le unga o mea uma. Le a tātou ta talo mo mua. Tātou tu wantu i le atua. So sori mai ati tātou li tātou whalongo. Au ia feta lailan tu spaia. Lo mātou ta mae o i le langi. O e lava o le atua na e whaia le langi malalo langi uma. Na e whaia le vane munimo. Na e whaia le univesa atoa. Ta maa whaaftai le neitai au mātai mo fie. O e toi mo moli mai ei lo mātou wola masio mātou atunu o Samoa. Whaafetai lo wanga le lei. Vi ia oe lo mātou atua e whaavavau lava. Ta tālo whaapitoa ia te oe lo mātou atua. O le a mātou whaalongo fo i lo si ufonga e whetalai le tuspa ia. Wha mole le atua wheso soani mai le mātou whaalongo. A vea fo ele nei au na whatau waa o se mea whainga ruenga i o a. E whaasoa atu i lo mātou atu nu o Samoa le pumoni wa etu i lo mai. Ine i sa unia i mātou ma mātou whana. Mo le langi ma le ola e whaama. Ta mā. Ia whaamaruia e le whaalongo si o mātou atu nu o Samoa. Ia la ngona ato atoa lo finangalo i le so. Saunia i la tō mai mātou uma. Mo le langi ma le ola e whaama. Whaama ngalo i mātou i o mātou se ta mā wha mole lama. Mai e lo whatalia mai i mātou i o luma. I lo suafa pele Yesua ole ma te tālo atuai nei. Amen. O le so. O le a tātou wāwa aia i le whare whita whai e lena tu ina mai e le atu i a mose ma le whanaunga Israel. O lo whata atia i tonu i nā. Le ata atoa o le whaoletanga mo oe ma'u Samoa. Whetalai e su le Ioane sulfafa i upoe ono. O au nei le ala ma le upumoni. Ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamā. Pe ale ui mai i antea. Whetalai le atua i a Mose le asoto e lusu lima whai upoe valu mareima. Whai atu i le whanaunga Israel. Ia lato whaia mo au se maru au te nofo i whatasi mai lanto. E tusa ma mea malava o te whaali atuai i a te oe. Pei o le whaatusa o le maru. Ma le whaatusa o na mea malava. Ia whaapea o na auto whaia. I te tonu lao lea maru po lea whale whitawhai. E lua o na potu. O le potu e tau o le potu pa ia. Ma le potu e tau o le potu e sili o le pa ia. I te tonu o le potu pa ia. O lo ia ina lao ai po le lau. E tu i le tu tau. E whawhisanga i ma le tu tau ngavale o le nofali o le atua. I to tonu o le potu e sili o le pa ia. I lungo le lao ai. O lo ia i whaputunga i luo a reto e le whawhiteina. E ta iono le whaputunga. E au mai e tu ainga i se furuma le lua i taia uma o Israel. I sa pati taitasi. E a ai e whai taulanga i sa pati taitasi i to tonu o le potu pa ia. Ma o ia a reto e le whawhiteina. E whaasino a nga i luma i le tino Yesu ina wa fia mai le lalolangi. E le io i eisi ang sala. Le ata o le mea whawhete. O ia o le a reto e le whawhiteina. Na luifo mai le langi. Whetalai Yesu i le Ioane ono whai upoe whaas po marimalu. O au nei le areto o le ola. Ioane ono whai upoe lima sumaritasi. O au le areto ola na ruifo mai le langi. Pe a aise tasi le nei areto. O na ola i le o ia e whaava. O le areto whai o te avatua. O lo tino lea. O te avatua ma ola o le lalolangi. O le areto la le whaafteina. Le se te tono le whare whitawhai. O le whaatusa o le tino tangata o Yesu. E le ia fia i se ansala. I le luoko nito e lima whai upoe luas fumaritasi. Awa o ia na le iloa le ansala.
O le sui o i tātou. Ina ia avea i tātou mamio tonu o le atua ia te ia. I le tūtau matau o le potu pa ia. O lo tu ai tu ngā la mepa e fitu. I lunga o ia tu ngā la mepa. O lo ia i la mepa e fitu. E wha mumu e whai taulanga e wha malamalama i nei tonu o le potu pa ia. A wana ngā ruenga e whai taia uma. Mafia fi uma o staitasi. O la mepa la ia i lunga o tu ngā la mepa. E wha sino i lunga ia Yesu. O le a fia mai o ia o le malamalama o le larolangi. Ione mua mua whai upo iwa. O le malamalama moni lea. Na te wha malamalama ina te kata umalama. I lona ma liu mai le larolangi. O ai le malamalama na te wha malamalama ina te kata umai le larolangi. Ione valu whai upo esifuru ma le lua. O na toi whea talai atu leo Yesu ia te ilantou. Ua whape atu. O au nei o le malamalama o le larolangi. O le puli mai ia tea. E le savali o ia i le pauliuri. Ai ia te ia le malamalama o le ola. O la mepa la ia. Na wha mumu e arona i te tonu o le potu pa ia. O le whale fita wha i le sa i lano nei. O le ata e wha sino ia Yesu. O le a fio mai le lalorangi. O ia o le malamalama na te wha malamalama i le tangata uma e ala i lano upumoni. Fetala Yesu le Ioane su whawhai upoiono. O au nei le ala. Ma le upumoni. O Yesu o le upumoni. Ma le ola. E le aluatu lava se tasi le tamaa. Pe ale ui mai i atea. O Yesu la. O ia o le malamalama le ola. E ola i tangata la tu talia o ia. Le ata o la mepa e fitu. I lunga tu ngā la mepa. E fitu i te tonu o le potu pa ia. O le whalefita wha i lesa i lano nei. O le ata o le mea moni lai le rangi. O le fisi. Ai whawhawhea tu ngā la mepa e fitu. O ai tonu e whasino ia. Whalinga mua whai upo e sifulu ea o le sifulu maratonu. Whamai wane. Na ou lea nganga i le aso lele. O na ufa longa i le iau tua i le leo tele e pei o sepu. Wa whape mai. O au o le alefa ma le omeka. O le mua ma le mulimuli. I le balea. O mea e te vaia i e tusi se tusi. Ma batu i e kalesia o i Asia. O e feso, ma semulana, ma perkamo, ma tuatira, ma sarataisa, ma filate le whaia, ma lautikaya. Le priota lautikaya le tātou te iei le so. Whai maina Ioane i le wharinga i lua whai mua. Ia e tusi le angelua le kalesia o i e feso. O mea nei o whai mai ai le uu i fetu e fitu i lona lima taunta. O le savali i tutonu o tunga la mepa e fitu. O le ale me whasiro i eitu ngā la mepa e fitu. Wharinga mua whai upo e lua sifuru. O le winga lilo fetu e fitu na e loa i lo lima tautau ma tu ngā la mepa aulo e fitu. O fetu e fitu. O a ngeru ia e kalesia e fitu. A tau a ngeru li walo anga ia e whatusa i tangata ave fe au o le atua. O tu ngā la mepa fo e fitu na e loa. O e kalesia i e fitu. O tu ngā la mepa la e fitu lea na i ki tonu le potu pa ia le whaneta whai. Le na ngā lua i a rona le whaitaulanga ni tae awa le fiafi au staitasi i lalo nei. O le whaatusa moni leo le kalesia le atua piriota e fitu i Asia. Na fisava le ia Yesu mai lava le teimi o e feso. Se yo mai lava le teimi le neo lau tikai le tātou te ola mo soifu ai. E whaatau nuu o Yesu le whalawhalanga i lau so e whapea. I le matai o nusu wanu vai upo e lua se fulu. O te ia te o tou, ia so umalama. E o lava i ngata anga le lalolangi. Leo o mai lava i le so le piriota muli le neo lau tikai. O fesava ia i pea lava Yesu te tono le vaenga muli o le ne kalesia. Ma tausi la tau e hala i lana tu la fono ma le mau po le nganga waranga. A o fetu e fitu, o ave fe aua le atua, o e na tu lai mai te tono lana e kalesia piriota te itasia o mai lava i la so. La tau te si tia i lunga na tu la fono ma non sa pati as fitu. I luma mai la o le ia pui pui. I to tono lava le potu pa ia, o lo tu ai le fata faitau langa o mea manongi. E whaafisanga i mare tu tau le no whari o le atua. O lo i to tonu le potu i sirisiro le pa ia. I luma le fata faitau langa o mea manongi. Whai mai whamtalanga le soto e tonu sifuru whai upo e fitu mare vanu. E whaamu e arona i ona lunga o mea manongi i taia malama. Pe a teu e ia o la mepa. Pe a tutu fo e arona o la mepa i la fiafi. Ia whaamu e ia.
o me manongi. O le me manongi lumo iova e lea unoi o lato tupulanga amuri. O ai tupulanga amuri. O tātou le ola msoifua le so Samoa. I le teime o singa taulanga Israel o na mua i le tae ao ma le afiafi aso faiso. E susunu ai arona me manongi e wha asu atu i te tonu o le mea sirisirun pa ia le nofani i o le atua. Ina ia la ngona ia le atua le manongi o singa taulanga Israel. Ma ia talia ai i latou, ia latou taulanga i una luma. O ai e whaatusa i arona fai taulanga sili le whenga intua. E whaatusa ia i e su le fai taulanga sili o le whenga info. O le ngā luenga lena whai e arona i te tonu o le mea pa ia le manumalu lano rei. O le susundu o mea manongi i lunga o le whatu whai taulanga o mea manongi. Ma whaao atu i lunga o le nofari o le atu i te tonu o le mea sirisiro na pa ia. O le ngā luenga whai le na whaia e Yesu i te tonu o le mea pa ia le manumalu le langi. Ina ua fio le langi li ti ai tolu sfu martasi. E eisi wha maninga. Whaninga e vanu whai upo e tolu. Ua sau fo i le tasi a ngelu. Ma tu mai le whata whai tauranga. Wa ia te ia li pu aulo e wha mu ai mea manongi. Wa abatu ia te ia mea manongi e tele. Ina ia matu ai atoa matarasanga le au pa ia. I luma le whata aulo wa i luma le nofari. A tau luma le nofari o le atua. Wa tau tala i le mea pa ia. E le tu le whata whai tauranga o mea manongi i tu tonu le mea sirisiro pa ia e le ai. E tu i te tonu o le mea pa ia, i luma mai o le ia pui pui, o na tau lea o luma le nofari o le tu o le mea na. O i nana whai aina ngā luenga le angelu le manumalu le langi, o le wha mua o mea manongi luma le whatawhai taulanga o mea manongi, i te tonu o le mea pa ia, ina ia vatu ai matarasanga le au pa ia i luma le nofari o le tu i te tonu o le mea sirisile o le pa ia, e wha pei o na whai e arona i le potu pa ia i le manumalu i lalo nei. O le fisini la, a fai la a ronald fai taulanga sili o na po Israel o mua. O le ata o Yesu fai taulanga sili o le whengang fau. A o aila lea a ngelu wa ia fai a ngā luenga a ronda. Le na fai a i o na po mawai le tatou fai tauina ne. Tatou wam ai wha talanga le profeta o Malaki. Malaki e tolu fai mua mua. Fauta au te tui nātu lau sāvani. Na te saunia le ala i o luma. E whāfua sei foi o na o mai lona manu o le li. O le o sa i lia e o tau. O le a ngenu lapa lea o le whengainga. O le o tau nau iai. Whauta e a whio mai lapa o ia. Ua wheta lai mai e i o mau a. Whai mele pere wheta o Malaki. O le a ngenu lea o le whengainga. E a whio mai lapa o ia. O le whisiri la. O ai le e whaatali nei e tangata o le atua le temi nei. E a whio mai. O Yesu Keriso. O ia le angelo le whenenga le na osi le mauma sinai. O ia na awina mai e le atua na te tai le malanga Israelu le vao. Fetalai le atua ia Mose i le e soto e luas fumartolu fau pe luas fulma le luas fumartasi. Fauta o te awina atu le angelo ia uluma na te tausia o i le ala. Na te whaao atu fo i ante o i le mea u o saunia. Ia e whaitete o i ante o i ona luma. Ma ia e whaalongo i lona leo. Au ore whaono ono i ate ia. Au ana te le whaamangalo ina o tau soli tu la fono. Au a fo i olo i ate ia lo nei moa. Olefsi. E iai se angeru na te mawhai o le whaamangalo ina msa. Le hai. E le ai se angeru na te mawhai o le whaamangalo ina se angsala. Wana o Yesu Keriso. O ia na maliu. O ia foi na te mawhai na wha mangalo ina msala. O Yesu la. O ia o le angelo le whenenga lea. Na wa aia Ioane le whalinga. O lo tu mai le whata whai taulanga. O mea manongi le potu pa ia le marumaru le langi. Wa ia te ia le pu au le wha mua i mea manongi. Ma ia ofo ina atu talo sanga le au pa ia i lumba lonta maa. I te tono o le mea sirisira no pa ia. E eise wha maoninga. O te tono le mea pa ia na whia tua Yesu manga lue ina ua whia le la. E pere iwa whai upe sumartasi marasipuru mana lua. A o Keriso ua mariu mai. O le whai taulanga sili mea le lei ati. Ua ui ane i le whale whita whai e sili o na le lei maon ato toa. E le whai e lima. O lona winga e le whai a whale lalo lang nei.
o na ulu whaatasi lava leo e ia i to tonu o le mea pa ia. E le mari toto oti mata mai powi. A o lona lava toto, wana maua le tongiola e whaavau mo i tātou. O whiana ngā lua e Jesu ina ua whiolela. O te tonu o le potu pa ia. Ina o toi tū manu malo Jesu Kiriso le ti ai tolu sfuru matasi. O nā whio i leile langi e whaatino na ngā nuenga mua mua. I le potu pa ia o le manu manu. O le whautua le lungo o nota maa. Mo lana e kalesia mai a Efeso. Se i o mai lava i a filate le whaia. E tolu tau sanga talo na mata ngā nuenga whautua Jesu le potu pa ia le manu manu le langi. Ai tau ai lo mo se te whanu e tangata iutaia. Whai meina whaamtalanga ngā nuenga i fitu whai upo i lima male lima sfuma le ono. A ua tumu o ia i le nganga pa ia. Ua pula toa i le langi. Ua i loa atu le popula o le atua. Ma Jesu o lo tu i le tūtau matau o le atua. O ne whai atu lea. Whauta. Ua o loa le langi ua avanoa. Ma le atali o le tangata. O lo tu i le tūtau matau o le atua. Whai meina Ioane i le wharinga e valua i pue tolu. Ua saufo i le tasi a genu. O Jesu le na. Ma tu mai le whata whaitaulanga o mea manongi. Wa ia te ripu au le wha mua i mea manongi. Ina ia matua i matalo sanga le au paia. Ma ia Efeso. E o ma ia filate le whaia. I lumba le whata auro i lumba le nofari o le atua. I lumba ato le whata whaitaulanga o mea manongi. O lo ia ile i e pui e vaa i le potu paia ma le potu i sili o le paia. Ao i o si ngā taulanga Israel i tae au ma fiafi o staitas. O no mai leo tangata o se se i le ansala. Ma au mai ala tau ma moi tonu le loto a. O le tangata la leo ansala. E wha e o na lima i lunga o le ma moi ma taula na ngasala i le atua. O la na ngasala leo o wha e le ma moi. Wa ma fua e o na fasi si meola i leisi ansala. A le tangata e te tau na fasi o tia i le na ngasala. O na tango lea o le tangata e hana le ma moi. Wa fasi la na ma moi le tu i ma tu o le fata whaitau langa mu. I te tonu le loto a. I lumba le whaito o le loto a o le whare whitawha. O na awe le whaitau langa nisi toto o le mamoe. Ma sau lumba o le ia pui le nā. Le olo vai le mea paia. Ma le mea sirisira le paia. E tonu se lau ono sifuru aso o le tausanga. I le tae au ma le afiafi o aso taitasi. E fasi ai mamoe ma povi ma oti. O tau langa moa sala. Ma sau le toto i lunga o le ia pui. O le whare whitawha. Lono minga. E uma ele tausanga atoa. Ua manongi le hanga le ie. E le ngate le manongi. A ua mafia fia ma malo le toto. O le whaatuso le manongi le hanga. O le hanga sala i lungo le sinafanga le atua. Whai mele isa i e ono su whawhai upo e ono. O i matou ne e tusa ma le mele hanga i matou uma. O a matou ambio tonu uma e tusa ia ma le i o le maa. Ua mamae i matou uma e pei o le laura au. Whai mai isa ia. O matou ambio tonu e pei o le i o le maa. Le ato le i pui o le manu. Walanu mumbu pauli. Ma ua manu leanga i le toto manu fasia. Mo angsala i tausanga atoa. Whai meno isa ia. Ua mamae i matou uma e pei o le laula au. Le ato le mamae. Ma le malo le i pui ua mango i le toto. O manu na fasia o taulanga o le angsala i tausanga atoa. O le mea le uoe. O leo tātou malama le areto le whaateina le i lunga la ai. I tu tono o le mea paia o le wharetawhai. O le ata o le tino Jesu e le io e siang sanga. O i o le areto ola na luifo mai le langi. O la mea pai fitu e wha malama i tu tono o le mea paia o le wharetawhai. O le ata o Jesu o ia o le malama le upmoni. E wha malama i nei tangata uma i tono le lau langi le nei. O tunga la mea pai fitu i tu tono o le mea paia. O le ato e kalesia fitu i asia. E a fia i mani priota mure lo tikaia. Le tatou te ola masoifu ai le so. O lo fea rua i Jesu e ala i le anganga pa ia. Samoa. O tatou tutu nei le priota muli. O le kalesia le atua. Le priota o lo tikaia. Le priota o le faa le ngolua o tangata. Le priota o le tuputele o le amio le anga. O le au kevisiano. Le priota o le muli lulua ma le whaitaanga o tangata, kia kisiano. Le priota o le tausinio o tangata i le fia sili, ma le fia pule. Ma o le ata punia le loftu no le atua. Ma fia ma Jesu e faa, umatia ma lo le laurangi. Faa umatia i mai kalesia malotu.
o lo latu solia tu la fono le tua malon sapati spetu o a ronda la fai to lang sili te mi feng tuai o le ata o Yesu fai to lang sili feng fo o me manongi ana susunu a ronda I lunga o le fatu fai to langa o me manongi ile me pa ia fai ta fa ila no nei e fa aso atu I lunga o le fon o le no fo le of tu noa ile me sili no pa ia o le ata o tau sanga le au pa ia no foi na to Yesu fa tasi me manongi e tele I lumba o lon tama ina wa fia le langi o le fisin a o ai le fa sino ye le pui pui o le man le sau ye le toto tau langa mo sala tau sangato o ai le fa sino ya e pero se fulu fa u pesfuriva ma le los fulu o le nei le au soi o tato sa loto e ulu atu le me sino no pa ia o no le toto Yesu ile ala fou e o lai wa fa pa ia ina e ia mo tato ile ie pui pui o lona lava tino lea o le ie pui pui la o le manumaru le sau ye le toto mo sala le teimu Israel ma pipi e nai le tausanga atoa ma manongi le anga ile ie o le ata o le tino Yesu ele yo e siang sala a ua fa e ia te iang sala uma manu le anga le laulangi ma ua fasia o ia e pei o na fasia o le tamai mamoe ile I tui mantua o le fata fai taulang mu ma te usu fitu fai upe 5 tasi wa toi alanga Yesu ma le lotele o na tui na tua ile e ia o lona nganga fau te foi wa sai wa ina le ia pui pui o le mana wa amata I foi lunga wa o ilalo wa lulu ina foi le ele wa ma vai foi papa ina o tale tonu le afiafi o le asuru le asur paseka o na alanga ile Yesu lo utomae o te tui na atu lo wola ya te oe ile te mila valea na sai wa ina ia e pui pui le manumaru le na sau ia I toto mo sala e a mata mai luma ai o I foi lano le ato le tino mamao Yesu ele yo ye siang sala awa masa sai le sasa mata ona awa pupui fao malona I tua masai le ta ona lawang sala ma lawang sala e manu le anga e pe o le ia mai e ino ye le tua ona sai lua le tua le ia pui le man le ato le tino Yesu e a mata mai lunga e o I foi lana le ato to e fa so ta e le tamai mamoe le tua o le langi martala lo langi Samoa wa mau le tangata o salmo moni ma furi tu e le sala le ava noi le ola e fa ma se tua lofa ma le lofa muti vale o ia le manu lo na lo pele to tas a wina mai o ia le lo langi e pe o tangata na te fa umatia e to tongi e yang sala tangata a mata le universe ato e manao le tua e ta watu le tangata e fa pe nalo na fa umatia ina o le tangata e fai pe le sala wa o ia le tua e lofa le tangata ai ino I sala le sai wa ino le pui le marman o le ata le tino tangata o Yesu na fa umatia o na lawang sala ma lawang sala I luma tu la le pui wa uma le pui a o luma tu le pui o lo ia le poto sili o le paia I le tono le na poto o lo ia le ato la au le fengainga o le fesini la o ame o lo I te tono le ato la tanto foi tau il fantalanga l'apostolo Paulo e per iva fai un petolo malfa ora talatu fo ele luo e pui sa ia le poto e tau o le me sili o pa ia sa ia le ipu aulo e fa mu e me mano marato la au le fenenga o lilo ia I aulo sa ia le ipu aulo fa au sa ia le manai male to a rona sa topu ma papa ma o le fenenga ole asfam talanga le nganga wara eli writings le tu la tors fu male lo I to tono le ato la au o lo ia le ipu au lo manai o le to a rona wa fua ma papa ma e lua o tapunia pe stosi o le ipu manai o le fatusa me ai e fanau o le tua I le lata tu lava tapunia o le loftu no le tua la to te le to e fanga ina se me ai manu lava tas e o lava I ala to te le to e fanga ina ai fa ngana me ai fala au le fatusa le manai le na ave le tua ya Israel ina wa ave sema ya le tua
le whananga Israel mai ai kupito. O le mea mua la malena whaia e le atua. O le ave sea lea o lato mea i manu. Ai fōai mai ai le mea ai angelo o le manai lea. Lato te ai ina ia wha mamaina i o lato mapau whau. E whai mo whia na lato talia le whatonunga mai le langi. E wha manue ina i lato i le nua whola ina mo i lato. Peta. Na mui le whananga Israelu. I le fuafuanga mātango whia le tua mo i lato. Sila le wha maunima. Numera sumartasi whai upoe whae au i leo. Watu ina nau lava le vau tangata SSI a te lato. Watu e tangi fo le whananga Israel. Malato whaiani. O ai e whanga i a te tātou i manu. Wa tātou manatu i a sa tātou sa loto na ai kupito. A ora po nei wa o ole o tātou tino. Wa le ai lava se me ai o tātou mata. Wa na ole nei lava manai. Wa mui whananga Israel le atua. Wa lato le tali ina suinga wa whaia le atua i a lato me ai. Ina i a lato wala ma ola malalo ina. Ma ola ina i o lato loto. A toa mo lato tino. E mau ele malo se sava vali mo whala tuai. I le nuo kanana. Le na fola ia Abraham. Si le whaktaranga tuspa ia. I le leo susta i o no. Salamo e fitus ful malabano. Whai upo su fitu e o lusu matasi. Aua wha popo na toi anga sala atu i lato ia te ia. I lo lato wha ono i le sirisili ese le luna mati. Na lato tofo i le atua i o lato loto. I lo lato wole atu i me ai i lo lato tuina nau. Na upuia le atua e i lato. Wa wha pea lato. Wa mawhaia e le atua na lau mai me ai le mau. Wha uta. Na ia taia le papa. Wa tafe mai ai le mai. O na oso ai le i tua vai tafe. E mawhaia fo ea o na fwai mai ni me ai. E mawhaia ea o na au mai o ano manu ma lona nu. O na mele na whaafafonga mai ai oma. O na to sa mai ai lea oi. Na tutu ai lea fia ia popo. Na oa e fo i le to ta mai a Israel. E le italia le nuu le mea ai mai le langi na whanga i nai la to. E mau e lo lato malosi. Ai na lato tangi le atua i mea i manu. O le fsi. O le ala se talia le atua i lo lato marao. O le se talia le atua i lo lato tui na nau i mea leo fina ngalo i le to. Fai upu e lusu ono e o tolu sumatasi. Na ia wha oso mai le langi le matangi mai sai. O lona ma losi foi na ia wha angi mai e le tonga. Na ia wha tuto wha ua foi lunga ia te lato o manu e pe o le frefu. O manu fele lei foi e pe o le neone o le sami. Na ia wha tuto ai tutonu i lo lato tongala wapi. E whaatari o li o ai mea sa lato no nofo ai. Na lato a ai, o na matua ma o ona i leo i lato. A wana ia a vatu ia te i lato, o mea na lato tui na nau iai. Na le tea i lato, le mea na lato tui na nau iai. Au i o lato ngutu a lato mea ai. Wo ai a te i lato le to sa o le tua. Wa fasio tia fo i o lato tangata puputa. Mana lafo i lalo tau le lea o Israel. Wo e. O le Israel le mua. O le ata le nao tangata o sapati i temine. Na vai sea le atua mea i manu Israel le mua. Ai sui le manai mai le langi. E sa unia i lato uru fale atu de kanana na folo ina. Ma ua whape na fo i tangata tau sapati wha maoni i temine. Wa vai sea le atua mea i manu mai lato mea ai. Ai fo ina atu ia te lato mea ai fo ala au e aia. E sa unia i lato mole uru fale atu. I lo tono o kanana fale langi. Ole Yesu le mfo. Ma fu anga na fa tono i le atua mose le whengen tua i le soto suma le ono. Fai upo e tolu suma lua e o tolu suma le wha. O le bele ne ufetalai mai i oma. I o tau whatu muina isi o mera. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. Ina ia lato i lor me ai na o whangai nai o tau le wao. Ina ua o au mai o tau nei le nua ai kupito. O whaiane foi mose ia arona. Ia e ave se ato matu i ai le tumo le o mera o le manai. Ma ia toi ina i luma o Iova. Ina ia teu mo o tau tupulanga amuli. O le whatusa le namo me ai le whanau le atua le temine. Whape o le whetalai mai o Iova ia mose. O whape lava na tu ina e arona i luma la tola au le tula fono. Ina ia teu ai. Teu moa. Teu mo tupulanga amuli. Oi tupulanga amuli.
O tangata to toi o le atua le prioto muli le reo le kalesia o lau tikaya. O e la tu te tausia ma fa maoni tu la fono ma sapati o le atua. Le na tu ina atu ya Israel na bua, la tu te tausia. La tu te le to fa ngaina me Emmanuel o lava ia. Ai la tu te fa ngaina me ai fala au. E tu sai mal finalo le atua le temine. Fa meno Paulo le momoko ni to sfuru fa u pesuma tasi. Na o na me umo ya te la to Israel na bua na. E fai pa fai longa. Watu sia fo e fai ma po inga moa. Mo i tātou, o i tātou. O e ua ulia mai ei tau sanga e ngata ai. O whea tau sanga e ngata. O le te soifua ma o wola isa mo i te mnei. Wo e, o ta ngata o le atua i te mnei. La tau te le to e whanga ina ni mea i man. Wo whātaru i la tau le atua ia ai me ai whala au mai whanua. Le ato le manai te tonu le ato la au. Sisile whaktalanga le nganga waranga. Councils on Health. Itu lau e whase lau lima sifuru. Na whaalia mai pe lawa i a te au. Le tau ma whai o le atua e toi tai whaastepu i tātou. I tua i lana urua i fōwhanga. Ina ia te tau. I le tangata o na ola i le whangaina o fua la au aina. I lunga le whangai le ele. O i lato umalawa lo whatari tani atu le fia mai o le li. I le temine. E iu ina lato abesea le aina o ano manu. O le a le toi a vea foi ano manu o ni baenga o lato me ai. Woe. Au te le lopo le ase isi mea o whaatani e tangata o le atua le temine. A o leo whaatong sao mai le atua mai le langi le mea taun lato whaia. Ina ia nga vaa i lato unu whale atu le kanana whale langi. O le manaila i le teimi o Israelu, ana mua. O le ato mea ai whala au tangata to toi o le atua le temine. O le ale isi mea o i tono le atu la au le whenenga. O lo iei ma le to o arona ua fua. O le ale winga le to o arona ua fua. Numera su fitu fai upua mue o le lima. O na whetalai mai leo o Iova ia Mose o whapea mai. Ia e tau tala atu le whanaunga Israel. Ia e au maia fo i mai a te ilatou o to. Tai tasi le ainga o latou ta maa ma le to. O to e se fulu ma le lua. Ia e tusi fo i le ingoa le tangata i lon to. Ia e tusi fo i le ingoa arona le to o levi. Ia e tua i fo i le whalefta wha i le whaaptotonga i lunga lato la au le tu la fono. O le mea tātou te whitaia i ei mautou. O na o i le ina fotu mai le to o le tangata au te whiriwhiria. O te whaangata fo i au lunga le mui ngar whanaunga o Israelu. Wa lato mui i a te olua. Whai upo e fitu maramana. O na tua i le mose o to i lunga i oma. I le whalefta wha i ei le tu la fono. Wa le taia. O na ulu atu leo mose le whalefta wha i ei le tu la fono. Fauta fo. Wa fatu mai le to a rona mo le ainga o levi. Wa fatu mai lava. Wa matala mai funga. Wa fua mai foi se kati matutua. O na ave le mose o to umana i lumo i over whanaunga Israelu malama. O na lato ilo ai lea. Wa lato tekto tasi ma ave lon to. Fai meno le atu ia mose fai upesfulu. Ina toi au mai le to arona i lumo lato la au le tu la fone tua. E fai ma fai longa i tangata fauvangi. E te whaangata i lato mui nga i oluma. O na le oti ai lea o i lato. Wa finau le isi vaenga o le tu ainga o levi a mose ma arona. Ma manato i o to fia e mose ma arona i la ua lava. E fai ma taitai le whaaputonga Israel. Wa manatu koru matatano ma Abraham. E ma fai foi e lato na fai le fai ma o staulanga i luma i oma. E le na arona. Feta lai leo le tu ia mose. E au mai to o alisili. E taitasi mai tu ainga i se fulu ma le lua le whanaunga Israel. Ia tusi foi le ingo le tangata i lana to. Ale to o le tu ainga o sarvi. Ia tusi e le ingo arona. Whemelo le tua. O le tangata e fotu mai lon to. O le tangata na au te whiriwhiria. Ina ia o whaangata le mui o whanaunga Israel. Po o hai le whaitauranga. O no o le tai au. E unu whale atu mose le whale whtafa. Wa fotu mai le to o arona. Wa fua mai ese kati matutua. Fetalai leo le atu ia mose. Ia toi au mai le to arona i tu i luma rato la au le tu la fono. E fai ma fai longa i tangata fauale. Mai na mare teime mose. E o mai le so. Le tau atu le atu le whanaunga Israel.
o arona na ia filifilia e fai maus taulanga. E le filifilia e sangata. O ia na filifilia. O le fua mo le to arona i se kati matutua. E tau atua ia le atua ia Israel. O lana upu moni e whata tau i ngā ruenga matiu te wharefta whai. Wa tui nātu ia arona malana whanau. E se mafu angana tu wari to arona i te tono le atu lao. E pe o le pumanai. E tau mai ai e le atua i le whananga Israelu whanenganga. Po tangata tau sapati umari te nei. O tangata lato tau siatu la fono le atua mono sapati e whapa ieina. Malato a ai me ai fuala au e pe o na whanga i le atua Israelu na mua le manai. Malato tali tonu le ngā ruenga Yesu o lo whaia le marumaru le langi. E pe o na whaia alona le marumaru le nei. Whai mai atua o tangata na o filfilia. Wai ate i lātou le tō alona. Le atau le tai lava i le atua i lātou le mea o ia finangalo ia. A wai le aiso lātou tai whanatangata. O fua o se kati na fua mai e le tō o le atau le tala le lei tu tonu o le whale whai. O lo tau a mea tagata tutoe le atua le temirei. Wai ate i lātou le ipu manai. Le atau a lātou mea ai whala au le temirei. Whai mai le atua. O tangata o lātou tau a vea ma o ina mea ina tau ave le whanau ngā sārevi i te tono o whare whai. O tangata nā leo o filfilia ma wala uina le teim nei lātou te saunia le ala moreli. Le ale si mea o le tono lātou la. O lo tono ngā le mui te tono lātou la au papa maa le tūla whono. O le whea ngai ngā le atua ma tangata o e lātou te tausia. Whamele teo te no me whawhai upes fu martoro. Wana whaalia fo ia te o tau lana whengaina. Na ia poloa i mai ia te o tau te whaia. O upu ia se fulu. Na ia tusi e fo i lunga o papamaa e lua. O upu se fulu. O poloa inga ia se fulu. Whamele ia sula mai ia ina wa fio mai le larolangi i le nei. I le Ioane sumar whawhai upes lima. A whaitu te ara lofa mai ia te a. Iau tau si mai au polo inga. O mea whale umarai te tono o whale whitawhai. E whaasino umatu ia Yesu malana ngā ruenga whaola mo lana e kare sia le lorolangi nei. O e usu stai antu ia te ia. Si tātou toi wawai tasi lava ngā ruenga Yesu i le tono o le potu pa ia o le marmanu i na ua fio le langi. Whalinga e balu whai upo e tono marwha. Ua saufo i le tasi angelu o Yesu le nā. Matu mai le fatu whaitaulanga o mea manongi. O ia te ia le ipu aulo e wha mua i mea manongi. Wa amatu ia te ia mea manongi e tele. Ina ia amatu i a toa mataru sanga le au pa ia uma. I luma le fata aulo wa i luma le nofo hari. O le asu fo i le mea manongi wa i le lima le angelu. Yesu le na. Wa anua e a toa mataru sanga le au pa ia. I luma o le atua. Mana tua le na tātou sue ina. O le angelu lena ma ia e Ioane, o Yesu. Ina ua fiu Yesu i le langi li ti ai tolu sifu martasi. O na mata ilo lana ngā ruenga whawhautua i te tolu o le mea paia. Mo lana e kare si e piriota e ono. O Efeso, Sembrana, Perkamo, Tuatira, Sartaisa, Filate Whaia. Lena whautua ina ai le apostolo o Ioane le kare si e le teimile na i le momo Ioane lua whai momoa. Whai mai Ioane. Siau whana ue le kare si e le saola le teimile Ioane. Sia ufana ue. Au te tusi atu nei mea ia te autau. Pe a whai fo ia nga sala se tasi. O ia te tātou le whautua i lumo le tamaa. O i le whanau le tautala i Ioane. O lo whautua Ioane i tangata o le kalesia sahola le teimile nā. Whai mai Ioane. A whai ia nga sala se tasi. O lo ia i le whautua i lumo le tamaa. O Yesu ke wiso lea. E lo fai mai Ioane, e o e fai le anasala, a wa o lo whautua Yesu ke wiso, le hai. E lo le sao le nā. Fai mai Ioane, a fai anga sala stangata, ma ua i loa na sala ua fai. E ao na sala mō ma wha maoni ma furitua i le anasala. Ma manu o fai Yesu ke wiso, ma whautua i luma tamā. Le fai ne tautala i le apostolo Paulo le Roma e varu fai poi tosu wha. Fai mai Paulo, o ai se wha sala ina mai. O ke riso o ia na mani. A ua toi tū mai lava o ia. O loo i lei tū tau matau fo i o le atua. E leo tau tala Paulo i lei tū tau matau o le atua i te tono o le mesilo na pa ia. A wa o le ngā luenga whautua Yesu. E le whai te tono o le mesilo na pa ia. A e whai te tono o le me pa ia o le manmanu le langi.
le fai mai Ioane il faringa e ban fai per tolu na ia ba ia Yesu o salma tu ma le fatu fai taulanga o mea manong o lo tau tala Ioane ile teimi na fia to Yesu ina o toi tu mai ti ai tot spul martas ma mata ila nga ruanga fautua i te tono le me pa ia ile maru le langi le anga ile tu le fatu fai taulanga o mea manongi i te tono le potu e siro pa ia e tu i te tono le potu pa ia e whafsa ngai ma le tu tau tau le no fua li o le tua o lo i te tonu o le potu pa ia wa avatu ia te ia mea manongi e tele wa avatu e whaatasi mi tau sanga le upa ia o le kare sia sa ola i le teimo Ioane e leo a fia i le upa ia i le piliota le nei tātou te iei o lau tikaya le ai i le ngā ruenga whautua Yesu le na whaia le potu pa ia ina wa fia o le langi le fwoi na i loa se te whano le ba inga le nā whai mai se te whano i le ngā ruenga fitu whai upe lima sumole ono i no wa whetongi e utaia se te whano whai melo se te whano whauta wa au loa le langi wa avanoa ma le atalia o tangata o lo tu i le tu tau mutau o le tua o i le atalia o tangata o Yesu ke riso o whea lai tu o Yesu whai mai wharinga e vanu whai upe tolu o lo tu Yesu i lumo le whatu whai taulanga e wha mua e memnongi i to tono le potu pa ia e whafsa ngai ma le tu tau mutau o le no whaali o le atua o lo i to tono le potu e siro le pa ia o le aringa Yesu lai whaia fai mai mo moi ane lua fai mua o lo fau tua o ia mo tātou o i tātou le tau tala Ioane le kale sia sa ola le teime Ioane mai a e feswe o mai a fila te whaia o le teime na le tau tala Ioane a ina o tā le teime a tau whaina le atua wa atoa fiafi matai au lua fi maritonu se lau o le tani eno e valu fai po sumar wha i le tau sanga e tasi valu wha o na wha a umma i leo le ngā ruenga fautua Yesu le potu pa ia ai sifi te tono le potu e sino le pa ia o le to e fautua au a vea ma whamasino o le fisi e isa whamauninga le tus pa ia wa a vea Yesu ma whamasino le temine o le a tatu o mua lawa le whamtalanga Paulo ka luenga sufitu fai upe tolu sfuru martotas na whapare pale le atua i o le po le valea au lo feta lai mai nei tangata umalawa i Salamo au wa fatuina ia le aso e whamasino i nei le larolangi maritonu e le tangata ua tofia ia o lo whamaunia mai e ia i tangata umalawa i lono toi whatu mai ia te ia e watch whai atu Paulo i tangata a te nai na whapale pale le atua i le teime le valea ma le vai o le kalesia sa iai au lo feta lai mai le atua le teime nei tangata umalawa i no uma sa ola le teime Paulo ina i Salamo aisia a wa fatuina le tua le aso e whamasino i le larolangi maritonu le aso fatuina po atofa ina le tua e whamasino i le larolangi maritonu fai mai le tua ia tanielu le valu vai po sumarwha se ia atoa fiafi matai au e lua afe maritonu se lau o le whapa ia ina leo le marumalu o le whapa ia ina o le marumalu o lo whaasino antu le whamasino ko su e whai le langi e whaamamaina ia sala le upa ia mai tusi le langi o wai ni mawhaia o na sora Yesea i toto manu wa nao le toto Yesu e leisi ang sala na te mawhaia o na sora Yesea mai ang sala ale upa ia mai tusi le langi e pere sfurfa mo moe o le wha e le mawhaia lava ia taulanga o roa matua so lava i lea tausanga ma lea tausanga o na wha ato atoa ina o e whanata lata iai ana mawhaia pa ua tu pia ia taulanga awa ana uma on wha maina o e na au auna ia pa ua le toi loang sala le loto 40 a o ia taulanga na wha manatu e sala i lea tausanga ma lea tausanga awa ele mawhaia na meseina o sala i le toto povu po a mochi mafu anga le nana futala i le tu ia tanien se ia atoa tausanga i luafe maritonu se lau o le wha maina lo lea o sala le upa ia mai tusi le langi i le toto Yesu awa ele mawhai e toto povi mooti o na sola Yesea na sala tangata e pere iwa sutasi ma suma le lua au ke riso ua mari mai o na whaitau langa sili mele lei ati ua ui ane i le whale whitafa i e sili o na le lei mo na ato toa e le whai a lima o lona winga e le whai a wha laula ne o na unu whaatasi lama lea o ia i tono ni me pa ia e le ma le toto oti mata mai povi a o lona lava toto wana maua tong yola e whaavau mo i tātou.
ina ua fio Yesu le lang ona amata ile ola nga luenga fa fautua I luma o le fata faita ulanga o mea mnongi I te tono me pa ia le manmaru le langi pa mai paulo awa o fatuina ile atua le aso e fa masino ina ile la langi marton lena amata mai te sivarva fa ele tangata o tofia ia o fa maunia mai ia tangata umalava ilo to fa tu mai ate ye watch o le fsili o ina to fa tu mai le tua ye watch o Yesu Keriso o ina leo tofia le tua na te fa masino ina la langi marton o Yesu Keriso o ia lea o fai ma fa masino le la langi mai le tasivalu fa e o mai le so e mai pe teu nga luenga skulu vai pe fasu ma le loa ua na polo ai mai fo ia te matou e ta la ia tu le no o ile no le kalesia le te mio pe teu ma mori tino atu o ia lava le o to fia le tua e fai ma fa masino ye ola mai oti o ile fe mai pe teu to fia le tua e fai ma fa masino ye ola mai oti o Yesu Keriso ina ua toa le lua fetolu se lau tau sanga na malanga na tasifani fa ona unu fale ai leo Yesu I tono le mesi siro pa ia e a mata fa msinonga o e ola mai oti e a mata mai a atamu se yo o mai le kalesia le tua sa ola le teimio Efeso e o mai a filate faya se yo o mai a tatou ia e ola le temnei se sira le mon mau Yesu la mai I le Ioane lima fai upo lusu lua ma lusu tonu awa ele fa masino le tamai se tasi awa ia tu mai ile atali ile fa masino nga umalava ina ia hava tangata umalava ile atali fa pe ona hava ile tama fa mai fa upo lusu ma fitu wa fo ai mai fo ia te ia Yesu le na le pule ina ia fa ia le fa masino awa o ia o le atali o le tangata o Yesu la mai le o fetala wa tui na mai le tama ia te ia le pule o le hale na pule o le pule na te whaia le whamsinongo e ola mai oti o le fisi o na whea na amatua ia le tama ia Yesu le pule na te whaia le whamsinongo na tane le fitu whai upe hiva marisfulu na ova wa ai na se itu mai o no whari wa tie mai fo I le o mai anu mwao nasu o le atua tama na wa sina na no ofu e pero ki ona maona la wao e pe o le fulu ma moe le o lona no fo ali o le afi mumu ia wa si afi wa mua na meta vale ai wa tafe mai le afi wa watu na iona luma wa afe ni afe o e au na ia te ia e mano ni mano o e lau tutu iona luma wa no foi o le fa masnoma ma ua fafora tusi ina ua tara te mina to faina ele tua watu le fa masnoma uma ia Yesu le o ia tofia ile aso lua sfurma le lua oktober ta sivar fa ona fa tu langa ile no fari tono le porto e sili silo no paia ma wa no foi le fam sinonga au fa tali le amatanga le fam sinonga na va ai e tani e le fa linga le po wa mo moli atu le fam sino tani le fitu fa u sfurma ton na o loi fa linga le po fa to fo wa fia mai au le langi le pe o le atali o le tangata o foi o ia ile wa bayan monas wala to moli ya te ia na luma au fa tali le fam sinonga te tono le porto e silo pa ia mar le langi na va ai e tani e le fa linga le po o le aso lo sfuma le lo que to per tasvar fa wa fia atu Yesu luma lon tama e fa atu e au le langi o le ala me na faia ina o tau nu atu Yesu luma lon tama fa u pues fuma fa wa fo ina tu ya te ia le pule ma le ina ma le malo ina ia au na ia te ia no uba ma tu no mangangana ese o la da pule fo o le pule fa ma le ele ma vai tu ia o lona ma lo fo e le fa umatia ina wa tau no atu Yesu lu ma lon tama tu todo le mesi siro no paia wa umale na ola nga ruenga fa fautua mo le kalesia priote ono I to tono le mepa ia ona tu watu ai lea e lonta tamba ia te ia le pule na te whaia le whamsinonga lena amata mai le tasivalu whawhai o mai le so tu watu ia te ia le viinga tu watu ia te ia ma le malo e pule ai
le malo le la fatuina I lungo le langi le nei pe a uma no sunuina la langi tuai nei pe a uma le afe tausanga le maftanga Yesu mra ufa ola ina le langi fa me l'apostolo Jacopo ile Jacopo e lima vai po iva le au soe au atu te fe bui muia ina nei fa sala ina o to fa uta ua tu mai le fa masino le fai toa o ai le fa masino o Yesu Kristo fai mena fautuanga a Jacopo le kalisia sa ora tau sanga le holos furtia ai le a mata ina le fa masino au atu te fe bui muia nei fa sala ina o to le fa masino le ua tu mai le fai toa o sa le fa masino le langi maritonu I le tasi bar fa fa popo atu ia I fautuanga le apostolo Paulo I le tau sanga lava le holos furtia fai mai Paulo le kalisia lava le na I le Roma sumar fa vai pesful o oele na se ale be te fa sala I los o oele na fo pe se ale be te tau fa tau vai na I los a wata tau te lau lau tu ma tu lava I lumo ne fo fam sino Kristo loko ni te lima vai pesful a wata tau te tu ma tu lava I lumo ne fo fam sino Kristo te tau ai nei te tasi matari tali I mena faya le tino e pe o mena faya pele lei peleanga o le mele sa molo watu no pele o Yesu le na baliu ma toi tu mai o Yesu le na fio le langi ti ai torsu martasi e fai ma fau tu ai tono le me paia o Yesu lava le na le o no nei le fo fam sino I tono le mesi sino le paia le langi o io le fam sino na te fam sino ina le la langi mariton ai fa manu le tama I tono le fam sino ma le na matua ta tino mai Paulo I le lua Timoteo fa fa po va o le nei o te wina mo ha u le pale o le ameton e fo ina mai ya ta u le la vaso o le ni le fa masino ameton e le ngata fo ya te a ila to umalama o fia I lona fa di mai fe mai tau tino nga mata go fie ma le fa malo si loto le au na le tua o te wina mo ha u le pale o le ameton e fo ina mai e Yesu le fa masino a metonu ya ta I le aso e fio mai ai mai no Paulo e le ngata ya ta ai fa pena fo e lato uma la mo e fia no fa mai o le fa no Paulo o le fa no fo le na to ngata to toyo le tu o le tinei lato te fia ma ai no lato wali wa fia mai le fa masino a metonu le na wa fia mai ya le langi e la bia I lato mai meti nga ma le leanga o fai tangata ya te lato ona o le pu moni sili mai le langi le o lato maua o le sili la le tu le mai a fai la o Yesu le o fai fa masino le temne o ai la le o fai ma fa tua mo ta tau le temne si tato wa ai fa talanga tu spaia e fese ono fai un po sfumar ya o to talo I le nganga ya so uma I talo talonga ma fa toga uma yo to ba tala pe le nei lava bea ma batu ata sisi le fa tonga mo tangata pa ia malama a sia tatu te talo I le ngang pa ia yaso ai le talo ia Yesu lo mai balu fa un po luas fu marama e fa pe fo I le ngang ona so soani mai ro tanto vai a wa tatu te le lo me tatu te ole atuai ma le tusa ai pe ta yo le nganga e fau tua o ia mo tato I le oie le mawhai o na wham talaina ai sila le whai upulea ai peitai o le nganga e fau tua o ia mo tato I le oie le mawhai o wham talaina whai maila ngangana peritania but the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered a tūra le ngana sa mosa whai mai ai peitai o le nganga pa ia o lo whaia le ngā ruenga whautua mo I tātou. Ife, I luma o Yesu le whamasino. I le oie le mawhai o le whamtalaina. Ai se ae oie I le ngā paia. Le angar pilioto le kare sia le wanga lua I nei le ngā paia e whain whautua. O le pilioto lau tikaia. O le pilioto le ola whale mo lua I o tangata. Ma tā pua I le tua. O ola wha tangata o le tua. Walato manatu o le mele lei le mele anga. A le mele anga le mele lei. Walato le whai longa ina me pa ia ma me le pa ia. Walato le whai loa I tangata le se senga o me le anga. Ma me mama.
Fai mai non falanga Yesu il priota le nei o la tikaia. E te so I fua ma wola I le so. I le wharinga tonu fai upesu lima ma sumo leona. Wa o loa unga wea. E te le ma lili. E te le vevela fo. O te loto ina ia e ma lili pe vevela. O le nei. Wa e wha leo malua. E te le ma lili e te le vevela fo. O le mele o te luaia tuai a te oilo motu. Ai tango e tau mafa se me ai ua mafu. O le fisi. E te mawhai o le e foloi. O le mea mani lava. E le isi tangata e tango atu lava ua mafu le me ai. Ai lava ma folo. Se I vanga nare tangata o e le ola. Isi o langa fai whaatau le le. E whape nare mea leu whaatuse e Yesu lona ino I on tangata. I le piliota le nei lau tikaia. Aisia. Ona ua ola wha leo malua. Ola wha afa. E o e tāpuai le atua, au lato lote pupui mea le lalolangi. E tāpuai le atua, ai mata I whanua. E tāpuai le atua, ai ngaoi. E tāpuai le atua, ai muli nunua. E tāpuai le atua, ai soli tula whono le atua malon sapati. Fai mai leo le whanwhalanga Yesu, o le berea, o te luai atua I ante o I whafo I lo mutu. O lane winga o leme. E le tu e talia Yesu sau tutalo, e le tu e talia Yesu sau aonga o I tangata, e le tu e talia Yesu sau tapo inga, e le tu e puia foi o Yesu I bea te leanga I mai o ti ai. Ona ua e ola wha leonga lua. Fetala Yesu I on tangata o ola le piriota le neo lau tikaia. Taluai e te le maa lili, e matua I alu e whaile la rolangi matu I nauma le la rolangi, ai tu le tua. E te le bebela foi, e matua I alu le atua e whaile finingalo ai tu le la rolangi. Aua e whaia mea uma I e lua le te metasi. O le melea, o te ino I a o tau ambionga whaile o lua. O te le fia I ai. Fai mai leo le isi tau tinonga Yesu lava ia, I le marue koe fitu vai koe fitu. E tā pua I fua mai I la tau ia tia. I lo lato fai mamata upu o polo I ngā tangata. Fetala Yesu, o I lato umarato te au mea polo I ngā tangata. E fai mamata upu atu ispaia ina ia o a oi tangata. Femesu, e tāpua I fua atu I lato ia te ia. Rono winga, na te leto e taria ina. O a polo I ngā tangata. Fai pue vana. A wau o tau tuar polo I ngā lea tua. Ai tā ofi I upu tua tangata. O putua tangata, o tala fatu fua, o tala le vavau e le ini wha mauninga, wa au mai whawhiwhi loi vatasi, mai upuponi ma maa le tua. O le nganga pa ia la, o lo whau tua nei mora o tikaia, I lumo Yesu le whamasino. Ina ua whiu Yesu I le langi, I le ti ai tolu spun martasi. O na whaia I le o ia ma whau tua mo le kalesia I Efeso, Semurana, Perikamo, Mutuatira, Sarataisa Filate whaia. Ai ina wo le tasivan fa o na sifi lea o Yesu I te tonu o le mesi siran pa ia e whaile ngā ruenga fa masino. Ai whautua lea ngā pa ia mo le priota muli o le kalesia o lau tikaira neiti soi fua ma o wala ai. Ma fuanga le nā o le winga o le ingoa lau tikaia o le whamasinonga o tangata o le lao o tangata o le tikaia o le whamasinonga a tu whatasi o lau tikaia po le whamasinonga o tangata. O le priota muli lao le kalesia le tātou te iai. O le priota o le whamasinonga muli o tangata. O e no nofo I le larolangi. O nā whia mai lolo Yesu. Whai meina lo mai valu vai pui lua sifuma le ono. E whapea fo I le nganga. O na soane mai lo tātou vai. A wā tātou te le ilo me tātou te ole atuai ma le tusa. Ai peitai o le nganga. E whautua o ia mo I tātou I lumo Yesu le whamasino. I le oi e le mawhai o na whaamtalaina. O le ngā ruenga la le ngā pa ia I tene. E le ngata lo ia whautua mo I tātou le oi e le mwhai whaamtalaina I lumo Yesu le whaamsino. Ai o lo ia soani mai fwoi le tātou vai. I mea tātou te tatalo atua I le tusa ma le finingalo o le atua. Whai melo Paulo whai upo e lua sumar fitu. A o le Yesu e sua e loto. Ai o lo sua e loto I whaamsino. O Yesu ke riso le whaamsino. Wa sila fia e ia le finangalo o le anganga. Ai se sila fia Yesu le finangalo o le anganga pa ia. Awa o le anganga pa ia, o lo fai ma fautua mo le au pa ia I le priota lau tikaia I ona luma.
le fai mai ele vai nga muri awa olo fo tua o ia le nga pa ia na mo le pa ia e tusa ma finalo le tua il fai o mulea awa olo fo tua o ia mo le pa ia e tusa ma finalo le tua fa mele ngana Britania because he maketh intercession for the saints according to the will of God. Atu les fam talang fai mo fiel upor tus pa ia a o Yesu o le na tu ina loto tangata el fam sinoma wa sila fia e ia finangalo le ngang pa ia awa lo fau tua le ngang pa ia yo na luma mo le pa ia ile priota muli le nei o lau tikaya e tu sai ma le finangalo le tua tama Samoa ele pe pelo for folanga Yesu ya tanelu ile tanelu sfuru ma le lua fai upo sfuru fai mai o aso le unga e toa tele tangata e fa mamaina ma fa sila ina ma tofoina ile upo le tua e anga sala o anga sala e le malama foi so la to tasi o yang sala a o e popoto o e wa o hina le ngang pa ia e malama ya to malama ya malama i upo le anga mala fionga le tua Samoa o le tua le ta ia la perfecta monta ngata fa ma o no po bai e fai lon finalo o le tua la valena o lo ta ia o tangata fa ma o ni priota muli le nei e fai lon finalo sila nga luenga le ngang pa ia leo lo fai le tene yo ne super favor po no a le fiso soani o le ngang pa ia le e a wina mai le tamai lo ingo Yesu na o ia lava na te awa o ya te o to me umala e fa manatu mai fo e ia ya te o to me uma o fa ya to ya te o to o le ngang pa ia la o le fai ya o ngale mo tangata to to o le tu o le tene o lo ia o ina ila tu me uma te tau na la tu malama ia ma fa manatu mai e ia te la tu me uma o lo feta lai mai Yesu Yohane sulo no foi poe ba a ma liu mai o ia le nga pa ia na te fa ilo atu le la langi le nga sala ma le me ton ma fa masinoma ma fa un po sumartol ai a ma liu mai o ia o le nga le tupu mai le pumon e tai e ia ia te o tau upu mori uma ma fai noa mai ia te o tau mea e o mai o ngā ruenga ia lo whai e le ngang pa ia le te nei mo mua na te awao ia te i tātou i mea uma e whingaro ia i le atua lo na lua o lo soane mai o tātou vai lo na tolu na te fai loa tu le larolangi le mea tau o le angsala lo na wha na te fai loa mai la mea tonu o le tua lo na lima na te fai manatu mai le fai masinonga Yesu lai o lo whaia ni tei nei lo na ono na te tai a te tātou i upu moni uma lo na fitu o lo ia fautua mo i tātou i luma o Yesu le fai masino mana lo na malu na te fai loa mai a te tātou mea ia o le ao mai o le ngā luenga la le nganga pa ia leo o whaia le te nei o lo ia o ina i mātou i whinangalo le tua ma tai mātou i upu mori uma ma whai loa mai me ia o le ao mai leo ma whai ona mātou i loa o Yesu le wha masino le te nei o mātou i loa i o le nganga pa ia o lo whautua mo i tātou le te nei o mātou manino le lei ai i mea uma e tau o le angsala o mātou loa i la mea tonu o le tua o mātou loi whamatala le winga o waroanga o mātou loi foi me i o le atutupu i o tātou luma ma fuanga le nana whatala Yesu la vai e le mātou Yesu lua vai upe tolu suma le loa ai se fai upu i le ateri o le tangata e wha ngalo ina lea a o le fai upu i le anganga pa ia e le wha ngalo ina lea i le o langa nei po le atali Femesu o le tangata e anga sala i ate ia ai apa i sala mofa maoni ma funi tua i le sala ua i ang sala fai maisu e mawhai e ia o na whamangana ai sia o le teimi le na tua Yesu o ia o na whautua i lumo o le tamaha na te mawhai o na whamangana pei tai le teimi ne wa toe nei o le anganga pa ia le persona muli o le ai ngā tua o lo whai ngā luenga whautua mo le au pa ia i le teimi nei i lumo Yesu le whamasino i le oi e le mawhai o na whamtalaina o le tangata rai anga sala i le anganga pa ia le teimi nei fai mai Yesu le mareko e tonu fai upo e lua sifuru marima a o le upu le anga i le anganga pa ia
e le fa mangalo ino ia e ale tu lava ai peita e tatau ia te ia le sala e whakaba ma fu angara nana whautua mai Paulo le Efeso e whawa i paitolu spulu awa foi tau te whati ngai le nganga pa ia o le atua aisea ua wha mau wha i longa i nei o tau ia te ia se i o i le aso e whaola i nai wa whea le aso e whaola i nai le aso e a whia mai e su le wha masino a mea tonu whai mai mo mo te Saloniel e lima whai upa spuma lima aua tau te ti nei a le nganga pa ia aisea e le ngata o lo wha mau wha i longa i nei tato ai o le toe pere sona fo i leo le ai ngatua o lo tutoe o lo whautua mo i tato i lungo i Yesu le wha masino o na atoa tolo leo na ngā luenga le langi mo le wha le tanga le wha nau atamu i lungo le lalo langi le nei sa moa se watu nupele au e te sila sila e wha tau waa ma le to i titi o au au o le atua mo oe e le whaingatai le atua na wha ala langa mai maa ma la au e le seola e la pata i eita ua o lo i eile ona peita o le atua e alofa i le afe o tupulanga mai a atamu e o mai lava i le so na o i lato uma o i alo lofa atu i ante ia ma tausi anu polo eima ai na te tau i atu i lona to sa i lato uma o e ino i ante ia ma soli pala i lalo anu polo inga ma lona sabati atono e te whapeane pe aise a o le au mai e whaife au pupoto ma le manoli ma tai o e kalesia te tele whai longa ni fe au marolosi ma leo ngao sa moa o le fitalai nga e sula mai e le mateo e sula maru whai upo e lua sula fe meisu awa o le mea o wha poto e se to alua po se to toru lo ngoa o te iai whatasi mai lanto woe e le taua i le tua se whai numero e to televale ai le ai mas tangata o le nato tele wha maoni le tua e le taua pe fia se lau fai fe au fai tikeri i se ekalesia pe fia se lau ni ali taua pe fia se lau ni profesa i se ekalesia ai ale fa maoni le tua ma soli pala i lalo tu la fono le tua molon sapati ai usita i polo inga ma fatu nunga tangata fai mai le tua e tapua i fua atu ia te ia tangata na sisi le fa talanga tu spaia mo moko ni to mo fai po luono mo lusu fitu awau outou lolo outou valawina na usoe e le to tele o e popoto i latino e le to tele fai pule e le to tele ali ai peita wa filfilia le tua me valea le lalolangi ina ia fa mai na ie popoto ma be vai le lalolangi o filfilia ia e le tua e fa mai na ie malolos o te le lope ise si whamtalanga ese man. Na te mawhaia suia le moni o whamtalanga tu spaia. E whatatau le whangaina le tua tangata waalea e tari tonu lana o pumoni ki te mnei. La tu te whamatala ina waloanga e whatatau mea io la tutupu ki te mnei. Le ti ofa i mai le Lukas furwai upa e luas fumartasi. O lea lava i tu aso o matuafia fia ili finangalo Yesu. Wa whape atu. O te whawhitai a te oe lau tamai. O le ali o le langi ma le lalolangi. Ina ue na naya mea i e popoto mai ata mamai. A ua whaalia atu ia mea i ta mamale vale. O lea lava lau tamai. A ua o lau fina ngalo lava lea. Sa boa lo mātou atu no pele. O oe o lo mātou tamā. O oe o lo mātou tina. O lo mātou uso foi ma lo mātou tua whawhine. Mātou te le whawhitia lava le whi au le nei tak mai e le atua. Ina ia whai e lau whilwhilima. Ina nei te iwa o mai mea ia. Ora e tua ia leo mātou lo mātou le whai loa tu ia toe. O ia me uma o fofo mai. Au alanga noa i lana toi tau mo whainga ma le lofa i tangata o lona aika. A toi ma tangata muri sa ola le teimina o mai le lona. O se teimi pito sili leo na matua te ena i lana toi wala. A wa lewa na vama ai tangata le ai lava se whailonga. O leo o mai se lolo, tanu na whauwa. E le ino e tangata o lo latu toi ava noa lea. Wa tuatu e lea tua e toi whaalonga i le leo o le wala au lofa. O na tapu nia lo leo le lofa tu noa lea tua mo i lanto. Ai wa latu lea ma i eina. Ina wa tāre teimbe lea tua, wa si liga le wala au muri. O na tapu nia i lea lo na lofa tu noa mo i lanto. E au noa mo lo lanto loa.
E ui na lato wa ia se me wingas. O manu le ini ma faufa. Aua sa vali tu a inga atu. Mari file mu ya noi tono le ba. Ai wa se me noi a te lato le ba inga o fofongia. Ona wa be sele tu lo na nganga ma ya te lato. O fata unu ele tu lo na folfolanga. Ele fa babau na fin naulo nganga ma tangata. O fa penale so samo. O le toe wala ua lofa muli le nei le atua mo ore. O sauni le tue ave sealo na nganga mai le lalolangi. Ai tu fau le lalolangi le pule e satani. Ina ia lato mtua malamba i ngalo nga moni e satani. E sau e fa umatia ma fasioti. A o ia o le atua. Na tau fai e la vea i ma fa ona. Na e tue salamone lea o tuai. O le tue iai se isi avanoa. A wa o le atua le isi avanoa fa lua. Au e baba yatu ya so mai tono lo ainga. Ile feo ai mai o lo to lua ma lo fa na wa fia ya so uma. Sa lo to moe ma ai mai. Usu e fai nga ruenga ma baua mai lo tongi. Ma fai me te lo to ya. Ma lo mandato e fai pele uma. Peita i wo. E te le to e baua le nasa o tonga le te mau le te me. Pe a o mai me ie o yu tato luma. Samoa o Trump o le presidente muli lea Amerika na te whaatau nuina le whaatuina le whaatangata le manwhi ai i le whaalinga i suma le tolu whai pwes fulma le lima whai mai malo anga le na wa tui na tu fo i a te ia wa tui na tu ia Amerika na te avatua le manawa le whaatangata le manwhi ai whaatangata le manwhi ai o lotu polo tu sano tu whaatasi po le one world religion ina ia tau tala i le whaatangata le manwhi ai o le manwhi ai o le pope ma ia faia ina ia fasio tia i lato uma o ele i atu le whatangata o le manwhi ai sa moa lo watu no pele ele pepelo walo anga le atua o le atu e Amerika le malosi lotu protsano po le whatangata e whatuina le tulafono e whamalosia le tausinga o le whailonga le manwhi ai o le aso sa lea al pope ma faia ina ia le mwhai o le whatau atu pe whatau mai tangata usa pati whamaoni o le atua ma fasio tia i lato pe alenga wa e tau singa ma fa marwina o le sa al pope o le aso de tapua e roma fa pau lo lato o tua fa pau le la wa o mai e roma pope tapua e la kepsiano le o muli e lo tu uma le la langi ai lo se mera fa mai le tua atono lo e malato e le afia o il balanga pe tai wo o le ava ai e o tato mata le whamaoni o le atua le anga sa pati sfitu. Le matou te tau whai ina ia whamala ma lama i oe Samoa. Ina ia whaola ina oe malau whanau le ola e whama. Peta. O le atua na te le fosia se whiwhilinga stangata. O laulava whiwhilinga sa loto te ola. Pe te o te fo. Peta. E le ma whai lava e tangata whamaoni o le atua le te nei. O na lato usi usta ia. Le tula fono le sa e fa pe ona le sta ia e wo tan yeru le tula fono ne kanesa ina ia lato wifo le tupua na ia fai o la mato de talo mo o elo mato ai na pele sango o elo ia ile nei fa moi mato te fia o lima ma o ile tember tofta fo tele leo la o mai lo tanto lalo lanki a foi tanto te le to e fe va ia i lalo nei ia lofa mai le tua se awala la ve ina i o ia tai ai le ola e whama. Ia sanga whamanuia atu le atua ia atu oelo ai na pele Samoa. Ma ia whaalia lo na mana sirisiri esi. E tai ina i ta ua, se ia waaia le tupu. Ua fio mai au le langfitu. Samoa lo watu mu pele. Ua tai ai le teimi o whaingata. Wa leo toi mamau na le mwhailan tu le maua se file mu. Wa leo toi mamau Samoa. Te tau na tātou iei whaatasi moe. I le langi ma le ola e whauma. Ko wale whanau naunga nāru tātou atua. I tātou iei le ola e whauma. I ate oe le manuia o le atua. Ma i ate ia pere vi inga ma le whanetanga e whauma. Nā tātou tāru. Lo mātou tamae o le langi. E vi ia lava oe lo mātou atua e whauma. Whaaftaita mai te re tū la fo ina si o mātua tunu o Samoa mo i mātua uma. O ea maia nei upu moni siri mo i mātua.
e tā pena i o mātou loto. Ina ia mātou maua le langi ma le ola e whanga. Ta mālo mātou whanaunga whamore mone. E vai i mātou masi o mātou atunu. Au maina ua meo tonu e ufiufi e mātou. Ma mai e ati mātou le loto salamo, mātou te salamo e mo mātou furitua le anasala. Ia mātou fo i atu oe manu o maua le ananoa. Ta mā, ta tala mai le whaitotoa mo i mātou masi o mātou atunu o Samoa whamore mone. Au e te tu la fo ina i mātou lo mātou vai le nātuna. Na ia si tia atu i mātou i atu oe. Na ia mātou maua le mawhana o lomalo. Mātou te whia i le ola e whanga. Whamangalo i mātou ta mā whamori ni mea mātou whale tonu. Whamangalo mai fwoi lau au auna le atua i se mea o le whai e tusa marofina. Ma ia atu oe pere bi ina e whanga. Ta lia i mātou i luma ta mā whamori mo. I lau sua whapere e sua mātou te talo. Amen.